Evit ar yec'hedoniezh didrabas. Fardet e Breizh. Itron Aotrou Delat. Kevredigezh gouelioù fin ar bloaz iskis a vo a-benn nebeut en kornôg Breizh. Ha pennoù sardin tud Douarnenez o deus divizet holl asambles da nullañ Nedeleg, an nozvezh kalanna, evit kompren ar rak ha perak e kavont ur c'hannad ispisial war-lerc'h pakomp ganit. Demat deoc'h Madeleine, amañ n'eo ket laouen an traoù. Klinkadur Nedeleg ebet, prof ebet e traoñ ar wezenn sapin. Ar wezenn sapin ebet koulz lâret. An dud ne fell ket dezho komz. Ha diaes-tre eo mont e darempred ganto. Biskoazh kemend-all ! Demat deoc'h Itron. Perak 'peus dibabet chom e-pad an Nedeleg ? War seblant o deus divizet ar pennoù-sardin heuliañ alioù lec'hed ar gouarnamant en un doare trist-tre. Den ebet n'eus c'hoant komz ganin. Perak ne lidit ket Nedeleg ? Mont a vont da lâret deoc'h perak ne lidomp ket Nedeleg. Lidañ an Nened ivez. Ah Kavet 'm eus ma film Madalen. Ma ne vez ket lidet Nedeleg gant ar pennoù sardin eo evit bezañ sur da vezañ aotret d'ober an Nened.